Hi friends! Welcome to today's English lesson. In the last lesson, we learned about the sounds of the letter A. Hoy vamos a ver acerca de los sonidos de la letra E, letter E. Recuerden que tenemos un material para ustedes para que a lo largo de la clase ustedes vayan viendo este material. Este material tiene las palabras que vamos a ver con sus símbolos y esto les va a ayudar a ver la pronunciación de cada palabra. These are the phonemes of the letter E. Estos son los fonemas de la letra E. Vamos a ver 7 de ellos. Vamos a mencionarlos todos primero. I, E, A, ia, I, A. Y esta es muda. Vamos con el primer sonido y vamos a ver algunos ejemplos de palabras con este sonido. I es una I larga. Vamos a ver las palabras. She, free, agree, teacher, we, see. Muy bien, vamos con el segundo sonido. E, egg, never, get, breakfast, bread, wet, weather. El tercer sonido es A. Este es como una E con una A al mismo tiempo. Hair, earth, perfect, learned, verbs, early. Muy bien, vamos con el cuarto sonido. Ia. Este es un diptongo. Ia, seguido. Ia. Really. Beer. Here. Serious. Career. Engineer. Muy bien. Vamos con el quinto sonido. I. Believe. Want it. England. English. Women. Pretty. Muy bien, vamos con el sexto sonido. El sonido schwa. Recuerden que es un sonido muy relajado. The. President. Problem. Accident. Parents. Were. Muy bien, y vamos con el último, que no es un sonido, porque es una E muda. La E silenciosa. Face.
Miren que esta E al final no se lee, no se dice ni E, ni I, ni nada. Se queda acá, face. Care, care. Aquí, camera. La E tampoco se lee. Camera, camera. Different. Esta E no se lee. Different, different. Interested. Esta primera E no se lee. Interested, interested. Muy bien. En otros videos vamos a profundizar mucho más las reglas de cuándo se usa cada sonido. Ahora vamos a ir a ver algunas frases para que repasemos cada una de estas palabras. Aquí tenemos cada frase. Estas letras que están subrayadas en rojo corresponden al sonido que vamos a ver. Yo voy a decir las frases 2 veces y ustedes repiten después de mí. Vamos a comenzar. E. She is free to agree with the teacher. She is free to agree with the teacher. Good job. Vamos con la segunda. E. The bread is wet in bad weather. The bread is wet in bad weather. Very good. Si no alcanzas a decir la frase en este tiempo, puedes pausarla y repetirla las veces que sea necesario. Vamos con la tercera. That person learned the verbs early. That person learned the verbs early. Fantastic. Vamos con la cuarta. Yeah. Yeah. It's really bad idea to drink beer here. It's really bad idea to drink beer here. Excellent. Vamos con la quinta. E. I believe he wanted to defend England. I believe he wanted to defend England. Muy bien. Vamos con la sexta. The president's accent is often a problem. The president's accent is often a problem. Muy bien. Y vamos con la última. Silent E. This camera is different. I'm interested to care about it. This camera is different. I'm interested to care about it. Muy bien. Estos son los 7 sonidos de la E en inglés. Por último, vamos a ver una frase larga en la que vamos a ver casi todos estos sonidos. Repasemos. I, E, ia, I, silent E, muda. Cada uno de estos sonidos tiene su número que van a encontrar en esta frase también. Entonces, the tiene el sonido 6 que es el schwa. The, y la E al final que no se lee. The, were, y el número 5. Y le el número 2. 11. Esta E casi no se lee. 11. Gray, el número 2. Emus, y el número 1. Emus, here, el 4. Ear, here,
y el 7 que no se lee, la última E. With eyes, esta eyes es una palabra, es una excepción, entonces esa la vamos a ver más adelante. Closed, esta E no se lee, closed, closed. Muy bien, entonces la voy a leer completa y ustedes la repiten después de mí. There were 11 gray emus here with eyes closed. There were 11 gray emus here with eyes closed. Lo hicieron muy bien. Les invito a que repasen las veces que sea necesario y escuchen de nuevo el video para que repasen cada uno de estos sonidos. Y cada vez que vean una palabra, también pueden buscarla en el diccionario y ver cómo se pronuncia, qué sonido está usando. El próximo video vamos a hablar acerca de la siguiente vocal, la letra I. No se lo pierdan. Bye.